Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá keén asó? Bála asó bóli acá gorír. Aññí yó ki así, bála así. Aññí aziya cúru goijjóm dé grade 4 or သင်ခန်းစာ cíyai loiyóre ki goijjóm, cúru goijjóm. သင်ခန်းစာ cíyai loiyóre cúru goijjóm. Toi cúru goríbar agottú onorá ki goríba, añár sóbok uore no thaniyóre saibá bóliyóre acá gorír. Fori sai, ဗဟုသုတ ရှာကြမယ်။ စာကြည့်တိုက်မှာကွယ်။ ဗဟုသုတ ရှာကြမယ်။ ဗဟုသုတ hoóde buddí ókkolóre, ရှာကြမယ်။ ရှာကြမယ် mani tuaiyúm. ဗဟုသုတ ရှာကြမယ်။ Buddí ókkolóre tuaiyúm. စာကြည့်တိုက်မှာကွယ်။ စာကြည့်တိုက်မှာကွယ် hoóde leborari mazé, eri sakre thaiyór mazé tuaiyúm boi. Buddí ókkolóre hoóde tuaiyúm, sakre thaiyór mazé zaiyóre, boir harhánar mazé zaiyóre tuaiyúm boi. Tolottú fuabáye ki hoó sai, óloidda leká loiyóre, မနေ့က ဇော်ဂျီ ပြောပြတယ်။ Hoóde မနေ့က háliya hoóde, ဇော်ဂျီ ပြောပြတယ်။ ဇော်ဂျီ hoóde hoiyé dé, ပုံပြင်လေးက é kissá ókkolór သိပ်စိတ်ဝင်စားဖွယ် ကောင်းတာပဲကွာ။ Hoóde သိပ်စိတ်ဝင်စားဖွယ် ကောင်းတာပဲကွာ။ ဇော်ဂျီ hoóde, háliya hoóde, ဇော်ဂျီ hoóde hoiyé dé, kissá ókkol hoóde beci hoóde interest goré dé endilla, beci hoóde mon za dé endilla hoóde kissá ókkol bóle hoiyé bóle ဇော်ဂျီ. Te eçé agottú cocmá sukot diya báiye fusár gorér. ဘာပုံပြင်လေးလဲ။ Hoóde ki kissá ókkol? Fottóm cúrur mazé fuabáye hoiyé dé, háilla hoóde, giyói dé háilla hoóde, ဇော်ဂျီ hoóde kissá ókkol hoiyé dé, beci hoóde interest goré dé endilla, monozuk za dé endilla. Eçé agottú cocmá sukot diya báiye hoóde, ဘာပုံပြင်လေးလဲ။ Hoóde hondilla kissá hoiyóre ki goijjé, fusár goijjé. Ebala eçé agottú cocmá sára báiye hoóde, ထူးခြားတွေ အကြောင်းပဲ။ ငါ ပြောချင်လိုက်တာ။ ထူးခြားတွေ အကြောင်းပဲ။ ငါ ပြောချင်လိုက်တာ။ ထူးခြား hoóde bogar. Bogar hálot ókkolóre hoóde añáttu ki goittó mone hoór, foittó mone hoór. Cocmá sára báiye hoóde, cocmá sára báiye, ထူးခြားတွေ အကြောင်းပဲ။ ငါ ပြောချင်လိုက်တာ။ Añáttu hoóde bogar hoóde hálot ókkolóre foittó mone hoór. Yá cocmá diya báiye ki hoó sai, ဟုတ်လား။ Ói néki? ငါလည်း ပြောချင်တယ်။ Añáttu néki foittó mone hoór. တို့ စာကြည့်တိုက်မှာ။ Hoóde zai hoóde hoçé, စာကြည့်တိုက် or mazé, boir harhánar mazé zai. သွားစာကြည့်ကြမလား။ Hoóde zabi né, hoóde boir harhánar mazé zabi né hoiyóre cocmá ola fuabáye ki goijjé, fusár goijjé. Abar sai, ဟုတ်လား။ Ói néki? Endilla hoiyóre hotá yián hoiyé dé hone, cocmá olaye. ငါလည်း ပြောချင်တယ်။ ပြောချင်တယ်။ Añáttu né hoóde foittó mone hoór. တို့ စာကြည့်တိုက်မှာ သွားစာကြည့်ကြမလား။ Hoóde zabi né hoóde စာကြည့်တိုက် or mazé, boir harhánar mazé zaiba né, leborari mazé zaiba né hoiyóre hone hoiyé, hotágan cocmá diya fuabáye hoiyé. Ebala tolottún ailla kaloiyóre e hotágan yián hoibó dé, seramái hoibó fán lager, sel mari diyé seramái. ကလေးတို့ ဘယ်လို စာအုပ်မျိုးကို ဖတ်ချင်တာလဲ။ ကလေးတို့ ó fuainól, ဘယ်လို စာအုပ်မျိုးကို hondilla kitab ókkolóre ဖတ်ချင်တာလဲ foittó mone hoódde. E hotá yián hoiyé dé seramái. ကလေးတို့ ဘယ်လို စာအုပ်မျိုးကို ဖတ်ချင်တာလဲ။ Ó fuainól, tuáñrattún ki kitaboré foittó mone hoódde, ki boiyóre foittó mone hoódde hoiyóre seramái ki goijjé, fusár goijjé. Eçé agottún ebala cocmá sára fuabáye ki hoó sai, ထူးခြားတွေ အကြောင်း ရေးထားတယ်။ ထူးခြားတွေ endilla bogar hálot ókkolóre lekíyore raikké dé. စာအုပ်ပါ ဆရာမ။ Bogar hálot ókkolóre lekíyore raikké dé e kitab hoiyóre seramáre hoiyé. ဘယ်နားမှာ ရှာရမှာပါလဲ။ Hoóde hon dhákottú tuailé faiyúm dé hoiyóre e hotá yián hoiyé dé, cocmá sára báiye hoiyé dé fua. Abar sai, ထူးခြားတွေ အကြောင်း ရေးထားတဲ့ စာအုပ်ပါ ဆရာမ။ E endilla bogar hálot ókkolóre lekíyore raikké dé seramá. Bogar hálot ókkolóre lekíyore raikké dé စာအုပ်ပါ seramá. E endilla kitab. Bogar hálotoré lekíyore raikké dé endilla kitab seramá. Endilla hoiyóre fua cocmá sára báiye hoiyé. ဘယ်နားမှာ ရှာရမှာပါလဲ။ Hoóde hon dhákottú tuailé faiyúm dé hoiyóre e hotá yián hoiyé dé cocmá sára báiye hoiyé dé. Ebala cocmá ola báiye ki hoó sai, sel mariyé dahár. Ingo, sa ó nga tua, ingo, sa ó nga tua lo ya, ya ba de la. Ingo, sa ó nga tua lo ya ba de la, seyama. Ingo, góror mazé, sa ó nga tua lo, hóde boiyóre loi zait faribó né, kitaboré loi zait faribó né, ya ba de la, faribó né. Nga mani yiáñttu keraiya gorón to, mani yiáñttun honó keraiya gorón honó hotá íba nuaibó. Góror mazé kitaboré loi zait fariyúm né serama, yián hoitó saiyé de hotá. Ingo sa ó nga tua lo ya ba de la, hóde góror mazé kitaboré loi zait fariyúm né seyama, endilla hoiyóre cocmá diya fua, asé de fua íbaye fusár goijjé. Seyamaye ki hoiyé sai? Ya da bo, hóde faribó hoiyóre ki diyé seramaye cúndor goríyore zuab diyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora cúndor goríyore saiba buliyóre acá gorír.